W mjenje Wótca, Syna, Ducha Swjateho. Amen. Miłosć našeho Knjeza a Zbóžnika Jězusa Chrystusa a lubosć Boha Wótca a zhromadnosć Ducha Swjateho budź z wami wšitkimi. Lube prěnjowomprańske dźěći, lubi starši a kmótřa, lubi swójbni, lubi wosadni. Na křiž so wusměrjamy, dokelž to je Jězusowe znamjo. K njemu słušamy a chcemy słušeć, našemu Knjezej. Wšitcy wěmy, zo je trjeba, zo wot njeho sej wuprosymy wšo to, štož za swoje žiwjenje trjebamy. Tuž so zwopóńmy. Lube prěnjowoprawjenske dźěći, swjedźensce sće drasćeni, družki, hólcy, waši přiwuzni w narodnych drastach, w swjedźenskich woblekach, wšitko je so zwonkownje přihotowało na to, štož nutřkownje dźens so stanje. Naša wěra da nam tu so zhromadźić. Ja prašam so was, dźěći, wotrěkujeće so wšoho toho, štož was wot Boha a cyrkwje dźěli? Haj, wotrěkuju so. Wěriće, zo Bóh kóždeho čłowjeka lubuje a kóždemu swój raj poskićuje? Haj, wěrju. Chceće so wy dale přez modlitwu a Božu słužbu prócować, Jezusa naslědować a z nim Bohu a ludźom słužić a so wo sprawny pokoj starać? Haj, chcu. Lubi starši, wam je Bóh waše dźěći dowěrił. Tež was so prašam, kotřiž wo nje so starosćiće. Chceće so wy dale prócować wo sprawnu a žiwu wěru, dobru mjezsobnosć we swójbje a w zjawnosći a tak přez swój wosobinski přikład wěriweho žiwjenja waše dźěći dźeń a bliže ke Chrystusej, našemu Wumóžnikej, wjesć, potom prajće: Haj, chcemy. Lubi wosadni, smy žiwi wosrjedź swěta, kiž nas wužaduje na mnohe wašnje. Wšědnje hrozy strach, pozdatne lěpšiny ludźi do wšelkich směrow wabja. Swědomje je husto wohrožene. Prašam so was, chceće so wy jako wosada sprawnje wo to starać, zo by naša wosada žiwa była domizna za tute dźěći, jich staršich a kmótrjow? Sće wy zwólniwi jedyn druhemu pomhać, Bohu swěrni wostać a wěru do Jezusa Chrystusa w nadźiji na zbóžnosć a w lubosći k bližemu wutrać? Potom prajće: Haj, chcemy. Lube dźěći, lubi starši, lubi wosadni, naše slubjenje zwoprawdźić pomha nam Bóh, naš njebjeski Nan. Jemu smy z časa křćeńcy přirjadowani. Smy so w nim znowa narodźili, kaž prajimy. Wón je nas přiwzał, kóždeho za swoje dźěćo. Po tym, zo sće znowa swoju zwólniwosć wuznali, so wo wěru prócować, njech so płomjenjo jutrowneje swěčki da dźěćom na swěčku. Kóždy jednotliwy nětko přistupi, knjez Wónk wozmje woheń jutrowneje swěčki a potom na swěčku dźěći da. Jednotliwe dźěći přistupja. Za tón čas słuchamy. Ja sym Teodor, přińdu z Chrósćičach, prošu wo swětło. Ja sym Jakub, bydlu w Prawoćicach a prošu wo swětło. Ja sym Daniel, bydlu w Ušću a prošu wo swětło. Ja sym Leon, bydlu w Wětrnicy a prošu wo swětło. Ja sym Kurt Duba a bydlu we Worklecach. Prošu wo swětło. Ja sym Jakub, bydlu w Nowej Wjesce a prošu wo swětło. Ja sym Adrian, bydlu w Chrósćicach a prošu wo swětło. Ja sym Felina, bydlu w Chrósćicach, prošu wo swětło. Ja sym Paula, bydlu w Smječkecach a prošu wo swětło. Ja sym Wanda, bydlu w Prawoćicach a prošu wo swětło. Ja rěkam Lotta, bydlu w Łusču a prošu wo swětło. Ja sym Paulina, bydlu w Lejnje a prošu wo swětło. Ja sym Jette, bydlu we Worklecach a prošu wo swětło. Ja sym Luisa, bydlu w Horkach a prošu wo swětło. Ja sym Hana, bydlu we Worklecach a prošu wo swětło. Ja sym Saskia, bydlu w Worklecach a prošu wo swětło. Ja sym Halina, bydlu w Rudworje, prošu wo swětło. Rěkam Luwina, bydlu w Nukncach a prošu wo swětło. Sym Miriam, bydlu w Chrósćicach a prošu wo swětło. Ja sym Majla, bydlu we Worklecach a prošu wo swětło. Ja sym Lina, bydlu w Hajstrowje a prošu wo swětło. Rěkam Klara, bydlu w Horkach a prošu wo swětło. Ja sym Johana, bydlu w Chrósćicach, prošu wo swětło. Ja sym Anna, bydlu w Haslowje a prošu wo swětło. Ja sym Klara, bydlu w Chrósćicach a prošu wo swětło. Ja sym Jolanta, bydlu w Jasencach a prošu wo swětło. Ja sym Gustaw, bydlu w Horkach a prošu wo swětło. Ja sym Konstantin a bydlu w Worklecach a prošu wo swětło. Ja sym Jurij, bydlu w Chrósćicach a prošu wo swětło. Ja sym Konstantin, bydlu w Chrósćicach a prošu wo swětło. Ja sym Beno, bydlu w Chrósćicach a prošu wo swětło. Ja sym Felix, bydlu w Jasence, prošu wo swětło. Lube dźěći, jutrowny woheń je wam přepodaty. Wón dopomina was cyle konkretnje na wašu swjatu křćeńcu. Z wami nětko zhromadnje so dopomina tón wokomik, wot kotrehož ke Chrystusej přisłušamy. Přijmujemy swjećenu wodu. Widia k wam. Smil so nad nami, wšehomócny a miłosćiwy Božo, a spušćiwši nam hrěchi dowjedź nas do wěčneho žiwjenja. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyšinach. Chěžku. Chěžku pambo. Tón chěžku pambo. Modlmy so. Wšehomócny Božo, daj, zo bychmy jutrowny čas na česć zrowastaneneho Zbóžnika hódnje woswjećili a sej jutrownu radosć w swojim wšědnym žiwjenju zdźerželi. Wo to prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Čitanje z prěnjeho lista swjateho japoštoła Pawoła Korinćanam. Bratřa a sotry, ja sym wot Knjeza dóstał, štož sym wam tež přepodał. Knjez Jezus wza w nocy, w kotrejž bu přeradźeny, chlěb a dźak prawši łamaše a rjekny: To je moje ćěło, za was podate, to čińće na mnje spominajo. Tak wza po jědźi tež keluch a praji: Tónle keluch je nowy zakoń w mojej krjeji. To čińće, hdyžkuli budźeće pić, na mnje spominajo. Přetož hdyžkuli budźeće tutón chlěb jěsć a tutón keluch pić, budźeće Knjezowu smjerć wozjewjeć, hač wón přińdźe. Słyšeli smy słowo Bože. Słowa swjateho sćenja po Janu. Jezus praji: Kaž je mje Wótc lubował, tak sym tež ja was lubował. Wostańće w mojej lubosći. Jeli budźeće moje kaznje dźeržeć, wostanjeće w mojej lubosći, kaž sym tež ja kaznje swojeho Wótca dźeržał a w jeho lubosći wostawam. To sym k wam rěčał, zo by moja radosć we was była a zo by waša radosć dospołna była. To je moja kaznja: Lubujće so mjez sobu, kaž sym ja was lubował. Ewangelij našeho Knjeza a Zbóžnika Jezusa Chrystusa. Lube prěnjowoprawjenske dźěći, lubi starši, kmótřa a přiwuzni, lubi wosadni. We srjedźišću wšeho steji za kóždeho, kotryž do cyrkwje zastupi, wołtarne blido a wysoki wołtar. Na wołtarne blido prajimy tež blido Bože. Z toho přińdźe, zo so praji, hdyž dźěći Prěni raz swjatowoprawjenje přijimuja, zo prěni raz k blidu Božemu přistupja. Naše wołtarne blido ma, móžemy rjec, dwě fałdźe, kotrež předstajitej tak, kaž zo byštej dwě ruce so dźeržałoj, na kotrejž je połožene potom ta podłoha, na kotrejž so Boža mša swjeći. Wo ruce dźensa wosebje dźe. Wo ruce dźěći, wo ruce staršich, jako prěnje wo Bože ruce. Bóh přeprošuje, wón so dari, dari swětej Syna. Dźěći słyša a přijimuja. Starši wotpowěduja w swojim žiwjenju swojemu slubej z tym, zo swoje dźěći wjedu. Tón čas toho přihota na swjate woprawjenje je přeco jedyn dosć rjany, dołhi, tydźenski čas. My hladamy na wšo to, štož so stawa, runje w meji, hdyž tutón swjedźeń swjećimy, mamy před wočimi, kak so koło wokoło nas wšo wuwiwa, zrawi. To njeby było, něštožkuli njebychmy móhli žnjeć, njeby-li něchtó zapřimnył. Wězo je to Bóh, ale tež tón ratar, tež tón zahrodnik ma zapřimnyć, zo by so wuwiwało, zo by zrawiło. Runje tak mamy my, kóždy z nas, formować sebje, druhich, z wučbu, ze zwučowanymi doma a we wosadźe. A tak wuknjemy, zo do toho rosćemy, štož Jezus dźens w ewangeliju nam praji. Wuknjemy lubować Boha, sebje, blišeho. Formujemy, damy so formować. Za tutón lětnik smy we wosadźe prěni raz prosyli wo jedyn jara konkretny nadawk. Po kemšach abo po nyšporje. Kóždy raz, hdźež su dźěći sobu swjećili to, štož wosada swjeći, su měli do zakristije hić abo kołk abo podpismo prosyć. A směm zwěsćić, to su jara wutrajnje a pilnje činili. Te kartki su mjeztym zhromadźene a kóžda kartka powěda swoje stawizny. Powěda tež wo zajimawym času. Najwjace kartkow su cyle pisane. Hdyž so na kónc meje zetkamy znowa, potom tute kartki wuhódnoćimy, změjemy rjane wokomiki. Jedyn ma najwjace kołkow, druhi najwjace podpismow, něchtó ma wjac zelenych abo čerwjenych abo oranžowych. Kóždy ma swój poćah tomu časej, kotryž je za to wěnował, zo by tutu kartku sobu nosył a swěrił, hromadźił za sebje dypki, zo by wuknył, što so w zakristiji stawa a chowa. W zakristiji chowamy mjez druhim to, štož za Božu mšu trjebamy, tutón wosebity chlěb, kotryž je ekstra za kemše pječeny, tón cyle ćeńki, kulowaty, kotryž dźens na wołtar so přinjese znowa, kaž při kóždej Božej mši, zo by był žohnowany, přežohnowany, zo by so stał cyroba, zo by Jezus w nim přitomny był, kiž nam so dari, nas sylni, kotreho samo česćujemy, stražujemy w tabernaklu. Lube dźěći, dźensa maće wy twarić z wašimaj rukomaj Jezus jedyn tron. Ta ruka, kiž pisa, ta budźe spody ležeć a do njeje so połoži tamna ruka, do kotrejež so ćěło Chrystusowe potom přijimuje. Wězo so prašeće, zwotkel da my wěmy, zo je to prawje, zo tak jednamy? To wěmy z toho dnja, na kotrymž je Jezus z wučomnikami poslednu hodźinu swjećił. Tehdy je jim prajił: Čińće to na mnje spominajo. A nimo toho je Jezus jim nadawk dał: Dźiće do wšeho swěta a wozjewjeće radostne poselstwo. Wón je tón nadawk přewostajił tym, kiž su z nim šli a kiž chcedźa z nim być. Wo tym naša cyrkej powěda, wo tym čińće na mnje spominajo, kaž na wołtarju widźimy, wo tym, kak je Jezus swój nadawk přewostajił tym, kiž su z nim byli, kaž wołtarny wobraz nam to předstaja, hdyž su wučomnicy nadawk za sebje spóznali a přiwzali. Tež my smy wučomnicy. Tež nas na swoju hosćinu přeprošuje Jezus a to nas wosebje wjeseli. Wězo rěči Jezus hinak z nami, hač my mjez sobu so rozmołwjamy, a tola jeho rozumimy. Smy wjeseli a naše wjeselosć zwuraznimy mjez druhim w našej nutornosći, tež w našej zwonkownosći. Woblek wo tym powěda, družća drasta, wšo, štož smy dźens nałožili do prócy, zo bychmy přebywać móhli při nim. Wšo to činimy, dokelž wěrimy, Jezus Chrystus je Boži Syn a wón so nam w swjatym woblatku daruje. Přichod, tón maće nětk sami sobu do ruki wzać. Kóždy z was dyrbi na to sobu dźiwać, zo ma aktiwny poćah k Jezusej, zo so dale wobdźěluje na wosadnym žiwjenju, zo je wobohaća a zo za sebje tež začuwa, zo je to bohatosć wuznać so z kemšemi, nyšporami, procesionami, z modlitwu. Hdyž kruće so dźeržiće Jezusoweho słowa a sakramenta, potom dale a hłubje za sebje zrozumiće, što to rěka, Boha znać. A zo to k tomu wjedźe, zo wěčne žiwjenje docpějemy. To je cil našeho žiwjenja. K tomu chce nas Jezus wjesć, za to smy wosebje dźakowni a tohodla jemu tež zwuraznimy, zo do njeho, našeho Knjeza, wěrimy. W wěrje stanjemy. Wěrju do Boha, Wótca Stworićela njebjes a zemje, a do Jezusa Chrystusa, jeho jeničkeho Syna, našeho Knjeza, kiž je Ducha Swjateho, narodźeny z Marije Knježny, Nětko dowěrimy so Bohu z našimi próstwami. Do našich próstwow zaplećemy dźens zdobom tón próstwu, zo by so Luka, kiž dźens njemóže z nami sobu swjećić, wustrowił, zo by so jemu derje pomhało, wón budźe na jednym druhim dnju za to woprawjenu přistupić. Jezuso, hižo w swjatej kšeńcu smy stał w swjatej zhromadnosće, kotraž mjenuje so cyrkej. Pomhaj nam, zo njeby nichtó z nas wot tuteje zhromadnosće so wotwobroćił. Prosymy će, wusłyš nas. Jezuso, prosymy će za našich staršich, mótrow a přiwuznych, daj jim dale sćerpnosć z nami a trěbny měr. Prosymy će, wusłyš nas. Jezuso, prosymy dźensa tež za wšitkich našich wučerjow a kubłarjow. Mytuj jim wšu za nas naleženu prócu. Prosymy će, wusłyš nas. Jezuso, w swjatym woprawjenju sy nam posylnjenje do žiwjenja. Wjedź naše mysle stajnje znowa k wěrnosći njebjeskeho zboža. Prosymy će, wusłyš nas. Jezuso, prosymy će za wšitkich našich přećelow. Budź nim bliski a daj, zo njech su runje tak rady při tebi kaž my. Prosymy će, wusłyš nas. Jezuso, dźensa so nam w chlěbje wołtarja podawaš. Pomhaj nam, zo bychm ći stajnje hódny bydlenja byli. Prosymy će, wusłyš nas. Jezuso, prosymy za dźěći, kotřiž su žiwi w nuzy. Daj, zo bychu přez twoju cyrkej nazhonili pomoc. Prosymy će, wusłyš nas. Jezuso, starši, kmótřa a wosadni so z nami dźensa raduja. Zdźerž nam wšitkim jutrowne wjeselo. Prosymy će, wusłyš nas. Jezuso, daj, zo bychmy wšitcy stajnje hódni posoljo twojeho dobreho poselstwa byli. Prosymy će, wusłyš nas. Jezuso, prosymy za našich zemrětych přiwuznych, daj jim swój pokoj. Prosymy će, wusłyš nas. Knježe naš Božo, daj dźěćom, kotrež so dźensa tebi dowěrjeja, rosć w miłosći a swjatosći. A daj něhdy nam wšitkim tebi dóńć, kiž sy žiwy a kraluješ wot wěki na wěki. Módlmy so. Knježe Božo, k tebi njech dóńdu naše próstwy a dary. Wučisć nas po swojej miłosći, zo bychmy hódni byli sakrament twojeje wulkeje lubosće dóstać. Přez Chrystusa, našeho Knjeza. Knjez budź z wami. Pozběhńmy wutroby. Dźakujmy so Knjezej, našemu Bohu. Dźakujemy so ći, Božo, přetož ty sy nas stworił, zo bychmy za tebje a jedyn za druheho žiwi byli. Zamóžemy mjez sobu rěčeć, zhromadnje dźěłać a swěćić. Z toho so my radujemy, za to so ći dźakujemy, Wótče. Hromadźe ze wšitkimi, kotřiž do tebje wěrja, hromadźe ze swjatymi a jandźelemi sławimy će a wołamy. Bist heilig und selig, weil ich Prěnjowoprawjenske dźěći wostanu při mni tu při wołtarju stejo, ze mnu so potom w tych wosebitych wokomikach zhromadnje poklaknu. Jezus dźě nas přeprošuje při nim přebywać. Ty sy swjaty, wulki Božo, sy wšitkim ludźom dobry, za to so ći dźakujemy. Wosebje dźakujemy so ći za Jezusa Chrystusa. Wón je so jutry rano žonam zjewił, jim prajił, zo je žiwy. Wón je z wučomnikomaj do Emausa šoł a wonaj staj jeho spóznałoj, hdyž jimaj chlěb łamaše. Wón je nas nětko tu za jedne blida zhromadźił, zo bychmy činili, štož je wón činił. Tohodla smy chlěb a wino přihotowali a prosymy će, Wótče, poswjeć tutej daraj, zo byštej nam byłoj ćěło a krej Jezusa Chrystusa. Jezus běše wječor do swojeje smjerće ze swojimi wučomnikami hromadźe, zo by z nimi jutrownu hosćinu swjećił. Wón je wzał chlěb, je so ći dźakował, Wótče, je chlěb rozłamał, jón swojim wučomnikam dał a prajił: Wzmiće a jěsće wšitcy wot toho, to je moje ćěło, kotrež budźe za was podate. Nětko zhromadnje Jezusa počesćimy, na prawe koleno so poklaknjemy a stanjemy. Potom je wzał keluch z winom. Je so ći dźakował, je keluch swojim wučomnikam podał a prajił: Wzmiće a pijće wšitcy z njeho, to je keluch noweho a wěčneho zakonja. Moja krej, kotraž budźe za was a za mnohich přelata k wodawanju hrěchow. Potom praji: Čińće to na mnje spominajo. Znowa Jezusa počesćimy zhromadnje, kotryž je přitomny w swjatym woprawjenju. A stańće. To je potajnstwo wěry. Doniž njepřińdźeš. Smy tu zhromadźeni, Wótče, a myslimy dźakownje na wšitko, štož je Jezus za nas činił. W tutym woporje, kotryž je nam dowěrił, swjećimy jeho smjerć a jeho zrowastanjenje. Ty sy jeho wopor přiwzał, přijmi tež to, štož my ći přinošamy. Hosanna, će chwalimy, Hosanna, Božo naš. Hosanna, će chwalimy, Hosanna, Božo naš. Jezus je swoje žiwjenje za nas dał, wón je z mortwych stanył a je mjez nami žiwy. Hosanna, će chwalimy, Hosanna, Božo naš. Na kóncu časow wón přińdźe w krasnosći. Potom njebudźe hižo nuzy a nichtó njebudźe trjebać płakać a njebudźe zrudny. Hosanna, će chwalimy, Hosanna, Božo naš. Wótče, ty sy nas na tutu hosćinu přeprosył. W Duchu Swjatym zhromadźeni dóstanjemy ćěło a krej Jezusa Chrystusa. Daj nam móc, zo bychmy byli tak žiwi, zo so tebi lubimy. Daj, zo so mjez sobu derje znjesemy, zrozumimy, druhich ludźi rady zwjeselimy. Hromadźe z našim bamžom Franciskusom a našim biskopom Heinrichom će prosymy, njech smy jónu ze wšitkimi, kotřiž w tebje wěrja, na přeco pola tebje doma. Daj, zo bychmy ze swjatou Mariju a ze wšěmi swjatymi tebi bjez kónca chwału spěwali přez našeho Knjeza Jezusa Chrystusa. Přez njeho, z nim a w nim dawa so ći, Božo, wšehomócny Wótče, w jednosći Ducha Swjateho wša chwała, česć a hordoznosć wěki na wěki. Amen. K Wótčenašej so tak zestupamy, zo ma kóždy rum za swojej ruce, kóždy druhi bóle doprědka stupi. Wotewrěmy swoje ruce. Tak. Wótče naš, kiž sy w njebjesach, swjeć so Twoje mjeno, přińdź Twoje kralestwo, stań so Twoja wola, kaž na njebju, tak na zemi. Wšědny chlěb naš daj nam dźens, wodaj nam naše winy, jako my tež wodawamy swojim winikam, a njewjedź nas do spytowanja, ale wumóž nas wot złeho. Wumóž nas, Knježe, wote wšeho złeho a daj miły pokoj našim dnjam. Smil so nad nami a pomhaj nam, zo bychmy wot hrěcha přeco swobodni a přede wšěm zamućenjom wěsći wočakowali zbóžnu nadźiju a přichad našeho Zbóžnika Jezusa Chrystusa. Přetož Twoje je kralestwo a móc a krasnosć na wěki. Amen. Jutry je Jezus swojich wučomnikow z postrowom pokoja zwjeselił. Jeho prosymy. Knježe Jezuso, dobyćerjo nad hrěchom a smjerću, njehladaj na naše hrěchi, ale na wěru swojeje cyrkwje. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiž sy žiwy a kraluješ wěki na wěki. Pokoj Knjeza budź stajnje z wami. Jehnjo, kiž je za nas morjene, kiž je za nas zbawjeny, hódny je wšeje chwały. Móc a krasnosć, mudrosć a sylnosć, česć a sława, wěčna chwała. Móc a krasnosć, mudrosć a sylnosć, česć a sława, chwała. Ženjo, kiž je za nas zbawjeny, hódny je wšeje chwały. Dźěći dźerža w rukomaj cedlku. Wostatnych prošu sej wočinić na Wosadniku stronu 123. Na stronje 123 modlimy so přichodnu modlitwu do swjateho woprawjenja. Modlimy so zhromadnje. Tebi, luby Jezuso, z pobožnosću bližu so. Pój ty ke mni, bydli we mni, wozbož moju wutrobu, mocy daj mi k dobremu. Pój, mój Jezu, ke mni pój, z ćěłom, dušu sym ja twój. Wuhoj dušu, hdyž so dušu. Božo, wobrać wšitko mi, štož je duši k zbóžnosći. Amen. Nětko połožimy cedlku na swój stólc a na wobě koleni so nětko poklaknjeće. So poklaknjeć na wobě koleni. Rěčo wostać, rěčo wostać. Klečeć, wójco. Poklaknjeće. Hlejće, Jehnjo Bože, kotrež zběra hrěchi swěta. Knježe, njejsym hódny, zo by zastupił pod moju střechu, ale jeno praj słowo a wustrowi so moja duša. Nětko ruce přihotować, ruce přihotować. Módlmy so. Wšehomócny wěčny Božo, přez Chrystusowe zmortwychstanjenje sy nas za wěčne žiwjenje znowa stworił. Rozmnož we nas płody jutrowneho sakramenta a wulěwaj do našich wutrobow móc tuteje spomóžneje jědźe. Wo to prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Na tutym městnje zapłać Bóh wšitkim, kotři su dźensnišu Božu mšu sobu wuhotowali, sobu přihotowali, kiž su wšelke wěcy na starosći měli. Zapłać Bóh wosebje wšitkim tym, kotři su mje zastupowali a z wami nabožinu měli, zo su woni wam tak derje wšitko nawučić móhli a zo tež dźensa zhromadnje móžemy swjećić. Dźensa na nješporje so zaso zetkamy, tak kaž nětko zaso na farje zetkanje, potom ćahnjemy do cyrkwje, kóždy ma na nješporje zaso to samsne městno kaž nětkole. Přijmijmy nětkole žohnowanje. Knjez budź z wami. Njech was požohnuje wšehomócny a miłosćiwy Bóh, Wótc a Syn a Duch Swjaty. Amen. Dźiće w pokoju. Haleluja, haleluja. Bohu dźak a chwała. Haleluja, haleluja. Nětko sćěhuje tón wučer jenož přez cyrkej, dźěći nastupja so potom zaso wołtarnišću k zhromadnemu wobrazej a na to hakle, hdyž je tón wobraz w cyrkwi so činił, je wulki wučer na faru. Spěwamy hišće raz tón prěni kěrluš, 441, prěnju a šěstu štučku. 441, prěnju a šěstu.